Shongza kapi kasang 34. Lungphek kakhane. Prohona Mosesli hānga, lungphek khani kharewui tākam eina sākhuilu. Kala nana sākhai kahai lungphekli kapi kahai tui chi ina kapimiluishitra. Ngathor ngaranhai sālu, kala ngathorshong Sinai kaphungli kālu, kala phungreitonli ili kāsamphanglu. Mi khipākha nali mangasokapaimara, kala phungrei chili khipākha marāaranu, seila yaola chiwui ngalemli mahompammaranu. Chieina Prohona kakaso athishurda Mosesna lungphek khani kharewui thāda sākhui, kala ngathorthak ngakarthuida apāngli lungphek khani chi singphungda Sinai kaphungli kāi. Kala Prohona muiya lungli tāi, kala ali ngasoda chili rānganinga, kala Prohowui ming phongshoka. Prohona awui mangāli rākāda, Proho, Proho, lumashan leishi kathā Vare, kala malung mavāt kazāra, kala makhangachei leikashi eina ningkatongna pemting kahaiya, phaningmida mi thingthingwui vang makhangachei leishi khame, morei makaphā makhayā, khayon khamāng pheokhamena. Kha khayon khamāngli avāva ngarāwui moreiwui vang, naongarāwui naongarā, kakathuma kala khamate thot eina tangda tandi mi, da rāphongshoka. Kala Mosesna katot sisi ngaleili akui mashun zanga kala khoruma. Kala ana hānga, ara ili nana nawui mikyanli lumashanmiakha, O Proho, ina nali seihā sāli, ithumli khangaso zatmilu. Miyurbing hi hāngda makhuilala, Prohona ithumwui khalāng morei pheomihaida nawui shimlui miki kaji chili kathānvāmilu. Tuingashit mikhalui. Kala ana hānga, yanglu, ina tuingashit akha sāi. Nawui mibing saikorawui mangāli, yur akhawui alunglila, la okathui huptawui alunglila, masālākrang kaji matakhak kahai ot sāra, kala nana ngasopamda khalei mibing china Prohowui otsak chi theira, kaje ina nathumli sāki kaji hi khangachee khangachā otna. Ina aja kakaso hi yangkhuilu. Yanglu, Amornao, Canaannao, Hitnao, Periznao, Hivnao, kala Jebusnaobingli ina nathumwui miktāli kashamshokra. Nathum khalatta ningasharlu. Chi maningakha nathumna khavāvā apamli ngalei chili kapamabingli tuingashit akha sāda nathumwui alungli chi khalen kathā ngasāra. Nathumna athumwui hanphutbing sākhai tālu, kala athumwui pakrabing sāteklu, kala athumwui Asherim sātekser haolu. Kaje nathumna vare khangateili makhorumpaimana, kaje mikpaishi kathā Proho Varewui ming zikhamarena. Maningakha nana apam chiwui mibingli tuingashit sāda, kala athumna athumwui vareli phaphayāda khayorvawui otsak eina ngasoda, athumwui varebingli kaphu chili nathumli khangahot eina kaphu sā chi shaihaipai. Kala nana nawui naomayarabingwui vang aramwui naongalāvabing khuimida, athumwui varewui acham sāda khayorvawui otsak chili nanaomayarabing zangpaishina. Nathumna khalattawui vang meoma pāng eina maheikhuipaimana. Khawok makazang khamui phanit nathumna mayonra. Ina kakaso thāda shini thang khawok makazang khamui shaira. Hi hāngkahai thāda Abib kachāngwui atamli sāchingra. Kaje Abib kachāng hili nathumna Egyptwui eina shoka. Shakei avā saikora seimuk eina yaonao. Shakei pharākhare saikora iwui serra. Kathānao pharākhare chi yaonao eina ngatangkhuira. Kalikhada nana mangatangkhuingaiakha anao chi akahung shireishat mihaolu. Nathumwui naochichai saikora ngatangkhui phalungra. Kala iwui mangāli khipākha khamasai eina marāpaimana. Tharuk thang nathumna ot sāra, kha kashine thang ngasāmkhuira. Luisaonilala, mahānilala ngasāmkhuira. Kala haptabingwui phanit nathumna mayonra. Kehu hatkakhui kala kumpei thareo phanit hi mayonlu. Kumkhawui alungli nathumwui mayarnao saikora Israelwui Vare, Proho Varewui mangāli kathumshida rānganing phalungra. Khikhalajila ina miyurbing kashamhaida nathumwui thari haksangmira. Nathumwui lam khipānakha mangapaimara. Nathumna kumkhali Prohowui mangāli samphangkhavai kathumshida kakā chitharan, ili phukhavaiwui asheeli khawok sanglaga nathumna chikatshāra. Makānkhami phanitwui phukaphayā nilala akhamawui vang mataipaimana. Nawui ngaleiwui athei arai, mathei kharewui khare chi nawui Proho Varewui shimli khuirā phalungra. Nathumna yaonao sā, avawui na eina mahāngpaimana. Kala Prohona Mosesli hānga, tuibing hi kapihailu. Tui hiwui athishurda nali kala Israelli ina tuingashit sākahaina. Kala ana Proholi ngasoda chili ngashun 40 kala ngayā 40 thang pama. Kazāla mazāmana, la khamangla mamangmana. Kala ana lungphek tungli tuingashitbing ningkhami tharā chi kapisanga. Mosesna phungreiwui eina katā. Mosesna ningkhamiwui lungphek khani chi apāng eina singlaga Sinai kaphungwui eina katā chitharan, ana Proholi chān khangazekwui vang eina awui mai horchamri kahai chi ana matheisāmana. Aaron kala Israelnaobingna Mosesli kathei tharan, yanglu, awui mai horchamri kahai chi kathei eina athumna awui ngalemli nganaikida ngacheehaowa. Kha Mosesna athumli kaho eina Aaron kala Israel ashangvawui kathānabingna ali hanungda Mosesna athumli ngasoda chān ngazeka. Kala chiwui thili Israelnao saikorana anganaiya. Kala ana Sinai kaphungli Prohona hāngkhami ningkhami saikora chi athumli mi. Kala Mosesna athumli ngazekkhui kahaiwui thili ana amaili mairar akha pharora. Kha Mosesna Proholi zangngazek kachida ana mahanshokranglakha eina tangda mairar khuishokhai. Kala ana hankashok eina khi kasomamei khala kachi Israelnaobingli hānga. Israelwui mibingna Moseswui amai hora kachi theiya. Kala Mosesna ali mazangngazekranglakha eina tangda amaili mairar pharor pama.